kandma ? Et tegemist on siis 79. aasta Greco pilliga, Jaapanis toodetud. Siin on handcrafted special made kirjutatud Mercury bass. Päris ilus. Kael on ka päris hea. Ja siis on siin selline custom shopi plegu ja ilgelt hea pill. Aga võib midagi vaja veel teha? Jah, et on kuidagi midagi on nagu vajak, et liiga ilus on. Et vaatame, mis teha annab. Juba parem. Nad on juba päris hea. No siis kõlab hästi. No, vaatame, mis see. Veel äkki. Matti, sa oled vandaal. Võib sobib, võib. Ai jaa. Ha ha ha.